Assis sur l'océan, assis sur mon océan, je regarde les vagues. Le regard scrutateur, au percé de vigie, tel le sémaphore, j'anticipe le morse. Le mort aux dents de requin, rôdant autour des morts. Requinqué de la mort sûre, d'une mort sûre. Survivant des vivants, ou bien survivant des morts, ce zombie abyssal, revêtu d'habits sales, c'est une macabre répugnance. Ils ont tué l'ouverture à l'autre. Ils se sont enfermés dans une conque de lambis, comme un lapin dans une carapace, comme un chien dans un nid, leurrés de leur leurre, beurrés de leur beurre, dans un grand cri de paix, et de paix, odeur excrémentielle, aux saveurs artificielles, l'art qui ficelle, l'art officiel, l'art qui ficelle, dans un jeu de mots et de moqueries, des mots qui rient, des morts qui rient, leur visage de vie sans âge, qui envisage et qui dévisage des visages sages, mais qui vise à jamais du vite et des âges, sans visa, sans vista, se reproduisant sans cesse, aux quatre coins des mers, dans le ventre des mers qui se démerdent dans la merde, de l'étron de vie qui leur fut pris, et de ceux qui les surprit, qui firent des prises sûres, mais sans aucune surprise, raflant de part en part, depuis le monde amérindien jusqu'au continent africain. Descendant de Caïn qui fut un cas, il fut un cas, et ils furent trois cas. Ku, Klux, Klan. Le destin charroie ses lignées alignées. Ainsi des abysses ressurgissent. La lignée du souvenir retrouvé, la sortie de mon histoire enfouie. Historien noir de mon histoire noire, je noircis des pages blanches. Métissant, créolisant, résisant, zan, noir le zan. Zan bocal, van bocal en bocal et il décale dans la cale. Microcosmant cette cosmique comédie tragédie comme ils disent, quand même. En fait, c'est pas moi qui écris. J'ai mon blanc, mais sans typex. Car je travaille sur le cortex de mes textes complexes et perplexes avec la minutie d'une Rolex et la simplicité d'un Solex. J.